mani jeng oro press meet khaina hne chini o press meet khaitini o tongo advisory chairperson TWF ni borom ganang je bukhuk okra Pabitra Bhakti Jamatia taibo tongo chini norok saimano tabuk bo TWF Central Committee purnango gothon khaijagyako haipano chini committee agi bo tongmani ba ex mano chini ex vice chairperson tongo ex vice president tongo chini TWF ni advisory committee o katal committee ni adongjuk snamjaka chini bukhuk Gautami Rai chini ex secretary kam cashier chini bukhuk Budul Lakshmi Dev Burma tai chini secretary tai botongo bukhuk Sibanjali chini oro district ni bukhuk chong botong bayo bukhuk Nupur song tai jotono no ang o sarik sal kachang ni jarao norokno belai belai hambai tini norokno maringmani karon khai haise bwskang December ni 21 tarik chini tring bisi katal naijeng bisi burum no palailai tonglayo taklai ni tring bisi katal hangkai obahai chini khumulungo jeng TTA ADC ni administration torok theke tring bisi katal palaina thangui tongo o tring bisi katal palai tini o bishesh khlaiui chini TWF rokno kaisa samung berjaka o samung bermani wngkha jeng buri rokba buma rokba jehetu jeng songui mamui songui bwsaboti rokno chario khanu obahaino jeng tring bisi katalo jengno food festival chini tiprasani samung ni baniya khainani bagui jengno berjaka aboni bagui o tiprasani baniya tiprajuk rok baniya khainani thang tongo chini khumulungni syndicate ground o arono tring bongnai jeng TWF rokno 10 ta stall rijaknai wngkha o 10 ta stall jeng jehetu sara Tripurani jotto block committee no jeng ringgi malia karon chini zonal tai sub zonal level o bahaino tring kaijaknai ba hasal ni bukhuk song borok ni janjani amchayo no janjani zonal sub zonal no borok participate khlainai aboni bagui jeng jara khumulung gana gini ni chini bukhuk chongno tui no tai chini central committee tui no jeng aro food festival khlaijaknai o food festival o chini tiprasani changmung jeng je chini pengui chamani hangui chamani sogui chamani oborok bebak no manthoknai aboni bagui ang jara o nai tongnai ani khajani takhuk tai bukhuk song okra chakra rokno ang obono koina muchungo phaidi jeng tring chini bisi katal no jeng jotto palailayano tai khumulungo phaiui norok chini TWF Central Committee ni bukhuk song food festival khaimani tiprasa samungni baniya khaimano naiphaidi chaphaidi tai jeng bai jengno taibo phan bok phaidi jengno saos riphaidi chini samung no jeng taibo kaham khlaiui baniya khaiui jeng bahaino baniya kwrwng khainani kwrwng jeng hini hingjak manani chini samung no jeng jotto jagano bisaui manani bagui jeng jotto ni thani no kobogo norok jotto phaiui chini samung no chaphaidi tai o tring bisi katal palai thini bahaino norok jotto no phaibedi hini norok no kobogjak taklani je edisi o tring bisi katal khaithangnai mani oboki edisi comment bwkhaktida taklai je tring khainani thang tongo abo chini ADC administration ni torop theke no khlaijaknai aro tai protek sub zonal o bahaino khlaidi hini nirdesh rohoka protek zonal sub zonal o tring khlaijak tongo।